Tere hommikust, head Delfi ja Eesti uudiste vaatajad. Täna hommikul oleme me siia Isamaa fraktsiooni laua taha kogunud väga prominentse seltskonna inimestest Sven Sester, tervist. Priit Sibul, tere. Urmas Reinsalu, Tervist. Karl-Sander Kase ja mina Mart Võik modereerin seda hommikupoolikut ja me lubame vastata kõigile pensioni teise sambaga seotud küsimustele. Täpsemalt, mida Isamaa pakub, miks see hea on, kes sellest võidab, kes sellest kaotab. Me korraldame selle küsimustele vastamise otse eetris sellisel moel, et te saate ise Delfi kommentaariumisse või Eesti uudiste kommentaariumisse oma küsimuse lisada ja püüame sellele siis ka kohe vastuse leida. Ja hakkame peale, meil on mingeid küsimusi laekunud juba enne eetrisse minekut. Kõigepealt muidugi tuletame meelde, et täna käib hääletus, nii et minge kõik valima, iga hääl loeb ja kindlasti loeb iga Isamaa toetaja hääl. Aga pensioni teise samba kohta küsiks ma kõigepealt võib-olla üldisema küsimuse, et miks Isamaa selle üldse välja pakub, millist probleemi see pensioni samba vabatahtlikuks muutmine lahendab, kes vastab? Kes mis teeb otsa lahti? No ma alustan. Selles mõttes, et kõige olulisem on see väärtuspõhine teema. Ehk see, et kas inimesed saavad ise oma rahaperemehed olla või teeb seda keegi teine nende eest. Ja ma arvan, et see hetk, kui teine pensionisammas Eestis loodi, oli see arusaam ja vähemalt ka mul jäi selline mulje, et see on pigem ikkagi nagu sarnane toode kolmandale sambale, ja siis tänaseks on selgunud, et ta tegelikult on ikkagi esimese samba pikendus või jätk, eks ju, et kus inimesest endast ei sõltu midagi, et kui kord oled torusse läinud, siis parimal juhul näed kusagil aastakümnete pärast väikest valgusevihku, et sealt torust välja saada, aga üldiselt kõik otsused tehakse sinu eest ära, et kui sa sellega liitunud oled. Jah, tõsi on see, et saad vahetada fonde siin mõne aja tagant, kui tahad, aga kõik muu tegevus sõltub juba kolmandatest isikutest. Aga Priit, oled teise sambaga ühinenud? Tuleb tunnistada, et mina ei ole teise sambaga ühinenud. Okay. Aga kes laua taga olijatest on? Mina olen entima, et 2002 vabatahtlikult ma ühinesin, kuna teise sambaga on ju kohustus ühineda 1983 ja hiljem sündinutel, minu sünniaasta on 69. Mina ühinesin sel ajal ja täna tagantjärgi vaadates olen omaks teinud võib-olla teisi otsuseid. Urmas, kuidas sinuga? Nii, tere hommikust kõigile vapratele Delfi TV vaatajatele. Jah, ma olen ühinenud. Ja nüüd küsida sellest, mida Priit ütles, see väärtuspoliitiline idee selles peitub ju tegelikult kolmes tahus. Esimene põhimõte on see, et eelmisel aastal me muutsime juba seadust ära, et ka noorematel, ka vanematel inimestel on võimalik teise sambaga isenest liituda. See vabaduse idee peab olema kahesuunaline loomulikult. Ja samamoodi peab olema vabadus ka teise sambas sinu enda raha puhul valikuid langetada ja inimestel on vabadus säilitada teine sammas, teha sinna makseid, me seda vabadust kuidagi ei ahista, kuid inimestel on vabadus ka teise samba maksed lõpetada ja sellisel juhul inimese tegelikult tulumaksukoorem langeks 2%. Teiseks siis suureneksid esimese samba maksed veerandi võrra, mis tähendab tegelikkuses, kui vaadata ka selle riikliku pensioni maksed ja kui võrrelda nüüd teist sammast ja esimest sammast ajaloolises plaanis, siis tuleb reaalselt öelda, et riigi pension, mis põhineb riigi sotsiaalmaksu laekumisel, on kahtlemata olnud tootlikum. Ja kolmas väga oluline põhimõte on see, et kui inimestel on võimalus olla oma ka kogutud säästude peremees, ja neid sääste ei olegi nii vähe, me räägime siin suurusjärgust 4 miljardist eurost, siis inimesed saavad ise langetada rahalisi valikuid, suunata seda siis kas teistesse investeeringutesse ja meil on siin mõned kavalad plaanid ka välja mõeldud, muuhulgas ka riigi äriühingute vähemusosaluste erastamise teel, kus tegelikult Eesti turul oleks ka laiemalt tooteid, kuhu inimesed saaksid investeerida. Aga nagu öeldud, need valimised ongi Isamaa jaoks väärtusvalimised. Isamaa on selgelt tõusuteel praegu, kui me vaatame ka eile avaldatud uuringuid, siis Isamaa on selgelt tõusujoonel liikumas ülesse, need reitingud. Ja nüüd on väga tähtis, et inimesed kindlasti valima läheksid ja nagu näitas ka eile politoloog Martin Mölderi analüüs,
seda, et just nimelt Isamaal on kõige suurem potentsiaal ka kõikide teiste erakondade seas neid kõhklevaid erinevate valikute vahel otsivaid valijaid enda poole võita, nii et kindlasti kõigile inimestele, kes Delfi TV-d vaatavad, et ärge jääge koju, ärge tukkuge, minge valima, hääletades lõbusalt ja valige, mis muud kui väärtused ei saa. Võib-olla Urmas, ma lisan sulle juurde, et vaata, mis mainis seda, sa ütlesid, et veerandi võrra siis viiendiku võrra tõuseks esimeses sambas, siis ütleme meie põhimõtteline nii-öelda suurusjärk, mis meie pensionid peaks kasvatama, et siis võib-olla ka kõigile meie tänastele vaatajatele, et paljud ei teagi seda, et kui räägitakse sellest, et teise sambasse paneme 2% oma raha ja 4% riigi raha, et siis tegelikult see 4% ei ole mitte riigi raha, mõtlesin nii nagu Urmas ka nentis, et see tegelikult tuleb esimesest sambast, kus siis Priidul, kes ei ole ühinenud teise sambaga, koguneb praegu 20% tema palgast makstavast sotsiaalmaksust, on 20%. Mina, kes ma olen ühinenud teise sambaga, minul on siis esimesse sambasse 16% kogunemas ja minu 4% esimesest sambast läheb teise sambasse üle. Ja üks võib-olla tähelepanek veel, mida Urmas mainis, ütles, et ta kasutas sõna tootlikkus, et tegelikult me kindlasti tootlikkuse sõna saame kasutada siis teise samba puhul. Et esimese sammas selles mõttes kuhugi ei investeerita, esimene sammas on indeksipõhine ja kokkuvõttes on tekkinud siis täna olukord, kus esimeses sambas läbi indekseerimise siis Priidu 20% tegelikult siis kannab iga-aastaselt suuremat nii-öelda lisaväärtust, et see indekseerimine on tekitanud olukorra ja indekseerimine lähtub siis põhimõtteliselt meie majanduskasvust, meie palkadest, et see on tekitanud olukorra, kus Priidu esimene sammas kasvab tegelikult läbi indekseerimise kiiremini, kui siis meil siis 4% pandud teise sambasse, sest teine sammas tõesti lähtub sellest, et kui palju see fondihaldur on võimeline investeerima ja sealt võtta see haldustasud maha, nii et see on nagu tegelikult nagu oma rahaga natuke nagu koss ja tulek on olnud siiamaani, et miks, kui me räägime sellest, et teine sammas põleb, et siis just peaasjalikult esimese samba suhestumisega, et olles tegelikult esimeses sambas on sul nii-öelda see läbi indekseerimise on sul tegelikult pension kõrgem. Nii, küsimus laekunud selline. Vabaerakond on lubanud teise pensionisamba lihtsalt ära kaotada ja suunata sealt vabaneva raha esimesse sambasse, mille poolest Isamaa ettepanek see vabatahtlikuks teha on parem. Tuleb ju nentida, ka meilgi on erakonna sees olnud varasemal perioodil päris palju diskussioone ja et millised võimalused tegelikult peaks Eesti kodanikul olema, et me nagu näeme seda, et inimesel peaks olema vabatahtlik see võimalus ja seda on ka seda, et inimesel on võimalik jätkata, kui tal on usku sellesse, et teine sammas on parem oma olemuses igapäevaselt ega tulevikus, siis tal on see võimalus olemas. Kui ta tahab ära lõpetada, siis peaks see võimalus tal jääma. Kui ta tahab investeerida, näiteks teostada ise investeerimispoliitikat, osad inimesed kindlasti tahaks seda võimalust kasutada, siis peaks ka see võimalus olema. Ja tegelikult, kui inimene tahab nii-öelda ka raha välja võtta, et oletame näiteks tal on praegult eluosaga laen, mis on kõrgema taseme nii-öelda intressimääraga kui tema igapäevane pensionisammas, siis peaks ka see võimalus talle tegelikult tekkima. Et selle mõttes inimesel peaks tekkima suurem valikuvabadus teha otsuseid ja kindlasti ka teise samba lõpetamine oleks üks võimalus, mis seal inimesel peaks siis olema. Aga oluline vahe, mida sa ütled Vabaerakonna puhul on see, kui Vabaerakond ütleb, et nad jätkavad selles loogikas riigi raha. Minu arusaamist pidi on see ikkagi, kui inimesed on oma palgast raha kõrvale pannud, siis ei saa ükski poliitik öelda, et me nüüd lõpetame selle ära ja tõstame see raha kuhugi teise potti. Vabandust, see on minu raha. Ja keegi poliitikutest ei saa otsustada, mida ta nagu minu rahaga teeb, eks, et see nii-öelda põhiline vahe ongi, et Isamaa ettepanek on see, et see on inimeste raha, inimesed ise peavad saama otsustada, mida selle rahaga teha, nii nagu Sven kirjeldas siin erinevad võimalusi, eks, et kas jätkata makseid, lõpetada makseid, investeerida läbi investeerimiskonto või nii, see, mida Urmas mainis, et kui tulevad riigi ettevõtted, eks, et neid erinevaid investeerimisvõimalusi ka laiendada. Või siis teine variant ongi see, mida Vabaerakond pakub, et endiselt riik otsustab seda, mida sinu rahaga kõige mõistlikum teha on, aga ma arvan, et see on vale tee. Ja muideks need vähesed küsitlused, mis on korraldatud pensionisamba just inimeste käitumise kohta, et mida nad teeksid, kui selline vabadus oleks olemas, siis enamus tegelikult vastab sellele, et nad jätkaks samas vormis nagu praegu.
Et see on ikkagi selline väiksem vähemus, aktiivne vähemus, kes tahaks oma rahale muud rakendust leida. Väga paljud jätkaks tegelikult samal moel nagu täna ja paljud isegi ei tea, mis seis neil seal asjal on, aga Urmas, sa tahtsid täiendada seda. Vaadake, küsimus on ju selles, et inimesi ei ole mõtet pidada lollideks. Et inimesed ei oska langetada majanduslikke valikuid. Kui inimene läheb poodi, selle teooria järgi peaks tal poleks vahet, ostab ta odavamat või kallimat piima või ostab ta odavama või kallima auto. Et tegelikkuses inimesed langetavad väga mõistlikke majandusvalikuid. Uuringud on üks asi, ma olen päris kindel, et tegelikkuses enamik inimesi sellest teisest sambast sellisel kujul, nagu ta praktikas on realiseerunud, läheb välja ja see on täiesti arukas majanduspoliitiline otsustus inimeste poolt, sest vaadake. Praegu on see olukord, et riik on võtnud teilt, seadnud teile kohustuse seadusega ja võtnud teie raha nii-öelda kohustusena asetanud siis pensionifondidele opereerida. Ja teie raha eest, selle eest, et teie olete nii-öelda piltlikult öeldes laenanud seda raha pensionifondidele, võtavad need fondid teilt keskelt läbi kogu vara eest, mis selles siis pensionisambas on ta siis 1% aastas, veidike alla, veidike peale, nagu erinevatel pensionifondidel valitsemistasud on. Et tegelikkuses kogu aeg see raha, see asi absurdselt, et tavaliselt on nõnda, et kui pangast raha saad, siis tegelikkuses ju pead pangale maksma. See, kes raha saab, selle eest, et sellega opereerida, peab hoopis tagurpidi maksma. Ja nüüd on tegelikult meil olukord selline, et võtame näiteks Tallinna Sadama kolmandik, mis siis Isamaa ettepanekul vähemusosalus viidi börsile. Tõenäoliselt selle aktsia tootluseks analüütikud on ennustanud, ehk siis dividendideks aastas on 6-7%. 6-7% hakkab olema. Et tegelikult on olukord tagurpidine. Pensioni teises sambas oleva raha puhul maksad sina, armas Delfi TV vaataja, 1% oma vara eest. Kui sul on võimalik investeerimiskontor oleks osta riigi ettevõtte aktsiaid, olgu Tallinna Sadam või mingi muu riigi äriühing, siis tegelikult maksab sulle hoopis see ettevõtte dividendi 6-7% aastas. Ja mõtleme nüüd terve mõistusega, kas Eesti inimestel ei ole siis oidu langetada ratsionaalsemaid valikuid. Ma arvan, on küll oidu. Vabaerakonna mõte on täielik nonsenss, see on natsionaliseerimine. Et võtta inimestelt see 4 miljardit eurot lihtsalt ära, et see, ma arvan, ei ole kooskõlas Eesti põhiseaduse mõttega, see on põhiseaduse vastane ettepanek oma olemuselt ja ta on ka oma sisult pigem niisuguse noore bolševismi teel. Karl Sander. See, millega Urmas lõpetas, oli tegelikult väga hea, et üks küsimus on ka sellega, et kas ei ole põhiseadusvastane see nii-öelda sundkogumine. Aga mis ma tahtsin öelda, et siin hästi palju on räägitud sellest, et see on väärtuspõhine küsimus ja mis häirib nii-öelda minu põlvkonda, neid, kes on sündinud pärast 83. aastat, ongi see, et meie vanemad ja vanavanemad said ise valida. Neil oli õigus kas liituda või mitte ja praegu siis sõltuvalt sinu sünniaastast on sind sundliidetud sellega. Kuigi kui me vaatame seda nii-öelda majandusliku poolt, siis noored inimesed just sellel eluetapil võib-olla ei peaks veel liituma, sest kõigepealt on vaja oma praegune elu korda seada. Selline küsimus. Eesti pensionifondide tootlus on arenenud riikide hulgas üks halvimaid, Euroopa halvim. Et miks see nii on? Ja siin on nüüd tootlus iseenesest koosneb ju kahest asjast. Esiteks ta koosneb sellest, milline on sinu investeerimispoliitika ja teiseks on siis, millised on sinu ka teenustasud, mida sa võtad siis peale investeeringute tegemist. Et kui hakkame kaugemalt pihta, siis meie teenustasud, mis on aja jooksul vähenenud, mis on vähenenud nii turukonkurentsist tulenevalt kui ka seadusandlike meetmetega, et ka rahandusministril on ja parlamendil on võimalus sõna sekka öelda, aga mitte täies ulatuses. Kokkuvõttes on tekitanud olukorra, et meil on ikkagi endiselt väga kõrged teenustasud, eriti kui me vaatame oma lähinaabrikus või Rootsit, mis on mida tihti näitena toodud. Et see on üks pool ja teine pool, ütleme nüüd siis võimalikud investeeringud, mida tehakse, et eks alati kätkeb endas seda küsimust, et erinevatesse toodetesse investeerides, kui palju seda A tahad võtta riske ja sealt tulenevalt siis B, et vastavalt milline võiks siis see tulenev tootlus olla. Ja kui me vaatame jälle, meil on alati võimalik vaadata oma lähinaabrid, et Rootsi puhul, mida tuuakse näitena, kui tegemist on suurema turuga, et seal on nii tootlused paremad kui haldustasud madalamad. Et täna on mõned pensionifondid on tulnud ka Eesti turule ja Eesti turule tulles on nad ka nentinud, et nende tootlused on läinud kõrgemale.
aga inimene peaks ka ise tegelikult valima, et sa võid võtta ka madala tootlusega, madalate riskidega, madalate tasudega näiteks indeksifondi, et sa sisuliselt hoiad raha omal indeksifondis ja sul on garanteeritud, et sinu sisuline sinu raha ei hävi, ta väga palju ka ei tooda. Et täna võiks öelda, et meie probleem kindlasti on selles, et meil on sisuliselt 4 fondihaldurit, umbes 20 fondi ja maailm tegelikult on valla kümnetele, sadadele, isegi olema ausalt tuhandetele fondidele, mida me täna tegelikult kasutada ei saa läbi oma siis teatavate, just ütleme turusuletuse. Veel jääb mulje, et meie nendest tuhandetest me oleme valinud kõige halvemad välja, aga Urmas tahtis ka täiendada. See on muide tegelikult väga tõsine küsimus, et tõesti, kui me räägime maailma riikidest, maailma jõukamatest riikidest, kes on OECD-s, siis Eesti on kõige viimane sellelt, ütleme siis, vara kasvatamise suutlikkuselt Eesti pensionihaldurid teiste riikide võrdluses. Ja see on pidevalt nii olnud pärast meie teise samba tegemist. Ja haldurid ise tähtsa näoga toovad välja igasugu põhjused, et Eesti turg on väike, et ei ole üldse võimalik siin rääkida võrrelda, et ei ole võimalik kõrgemaid tootlusi saavutada, et kord on kärskärnas, kord on maakülmas. Kui see nii on, nende põhjendused ajaloolise asjad, sest nagu ütles Karl Marx, et ikkagi tõe kriteerium on praktika. Kui nad ei ole suutnud seda tagada siin rohkem kui 10 aasta jooksul, on selge, et nad ei suuda siis sellisega, neil ei ole ambitsioonitaset ja ilmselgelt on ta objektiivne ja subjektiivne nende võimetus, ei suuda nad seda ka tagada tulevikus. Nüüd tuleb Peltsepul jääda nüüd saataga välja. Ja tegelikult anname endale aru, et samas on Eesti pensionifondid, need haldurid, Eesti pankade omanduses olevad haldurid, tšempionid küll teises valdkonnas. Vaadake, üks asi on, mis kundede rahast saab. Kundede rahaga on nad käitunud, ütleme ikkagi pehmelt öeldes saamatult. Aga enda tootlikkus, nende fondide enda tootlikkus on üle 33% keskmiselt. Vaadake, see on nagu, ma ei tea, see on nagu kasiinoäri või et tegelikult nemad on olnud väga jõukad, väga tulemuslikud. Ja see on aru saadav, miks nende jaoks on see nii-öelda väga elu ja surma peale võitlus, et Eesti inimestele mitte anda vabadust. Sellest sõltuvad nende pankade strateegilises vaates ja nende fondide kasumid. Ja seetõttu on alustatud praegu üliintensiivse lobikampaaniaga. Me näeme seda tegelikult, kus näiliselt sõltumatud analüütikud heietavad, ütlevad, mis te nalja teete, see on võimatu. Kui annab inimesele vabaduse, laguneb kõik kokku. Aga mul on nukker meel, kui ma vaatan näiteks Ameerika pensionifonde, tootlused siin viimastel aastatel me räägime 2-kohalistest numbritest, eks ole. Ja meil on tegelikult ju see teine sammas ka sellise sundtrikiga, et sa saad valida ainult Eesti pensionifonde, tegelikult Eestis tegutsevaid, kelle võimekuse tase ja ambitsioonitase on olnud selline, nagu ta on, ja mujale maailma ei ole ka võimalik investeerida. Seda tehakse näilise ettekäändega, et siis on see Eesti majanduse kaitsmine, nõnda muu. Tegelikkuses me näeme, kas või need indeksifondid, ega seal siis mingit suurt tööd või mõttetegevust ei ole. Sisuliselt arvutiprogramm jagab seda raha seal, mõned inimesed istuvad seal laua taga. Aga seesama arvutiprogramm töötab mõlemal pool merd ja Indrek Neivelt tõi just sellise näite, kus need samad pangad küsivad oma koduturul oluliselt väiksemat teenustasu, tehes täpselt sammu protseduure, mis siinpool lahti, kui me räägime Rootsi pankadest. Priit tahtis täiendada. See küsimus tegelikult otseselt ei ole meile, kunagiselt rahandusministrit, kes oli istuv minister siis, kui see süsteem loodi, Siim Kallaselt küsiti sama küsimus, mida sa praegu meilt küsid. Tema ei mäleta, miks need tasud ja see regulatsioon selliseks tehti. Et see on hästi kurb, ma küll soovitaks nii talgu kõikidel teistel uurida, et miks need tollal siis need otsused ikkagi sellised tehti, aga päris nii radikaalne ei ole kui Urmas, et ma arvan, on mitmed objektiivsed põhjused ka ja me oleme samm-sammult küll, ma arvan, liiga vaikselt neid regulatsioone ka leevendanud, et ega meie fondide ei olnud ka mitmetesse instrumentidesse võimalik investeerida, et näiteks selle koosseisu alles lõpuosas me jälle avardasime fondide võimalusi teha täiendavaid investeeringuid aktsiafondidesse ja nii edasi,
et see on olnud ka ühelt poolt piiratud ja kui ma mõni aeg tagasi olin ka palju nii-öelda positiivsem ja eufoorilisem selles osas, et see, mida räägiti siin esimesest teisest sambast, eks, et Eesti majandus on kasvanud palju kiiremini kui teise samba tootlused, et Eesti majandusse järelikult siit tuleb loogiline järeldus, eks, et kui teises sambas investeeritakse rohkem Eestisse, kasvaks ka teine sammas kiiremini, aga siin on see juba, mida me korra jutust läbi käis, et Eesti ikkagi väiksuse küsimus. Et headel aegadel on see kõik hea, aga nii-öelda kui juhtub kriis või krahh, siis ma ei ole väga veendunud, et väga suurel hulgal Eestisse investeerides nii-öelda see nii-öelda pikas perspektiivis mõistlik on, eks ju, sest ütleme, pensionifondid peavad olema ikkagi nii-öelda pika vaatega, munad peavad olema erinevates korvides, et neid erinevaid nii-öelda tõusu, aga ennekõike oluline, et neid kriise nii-öelda, et need ei lõikaks nii-öelda inimesi hävitavalt. Aga kuna sa mainisid majanduskriisi ja siin tuli ka küsimus vaatajalt, et mis siis ikkagi juhtub meie plaani kohaselt selle majanduskriisi ajal? Küsimus on nii-öelda, et kui inimestel on endal võimalik investeerida, siis see ongi nii-öelda inimese otsus ju nii-öelda, et kuhu ta oma varasid on paigutanud ja eks nii-öelda loomulikult majanduses või ettevõtluses toimetades inimesed ju nii-öelda saavad kasumeid ja saavad kahjuks osa ka kriisidest, et see on elu osa, paratamatu osa. Urmas? Ja, see on selge, seda on nähtud ju maailma dateeritud ajaloos nii palju kui neid suurest plaanist pärast teist maailmasõda lääneruumis neid pensionifonde on loodud. Tsükliliste majanduskriiside korral kukuvad need pensionifondid kokku, põlevad ära teine sammas. Kui on see sundvalik, kus on tegelikult tarbija on kaitsetud, ta ei ole ka suutnud oma investeerimisriski olla tal võimalik ja olnud tegelikult hajutada, olgu ta kinnisvara või mingite muude investeerimisvõimalustega, siis ma nägin ise, mis juhtus viimase majanduskriisi ajal minu teise sambaga. Osalesin ise katse jänesena majandusteaduslikus eksperimendis. 10% kolaki käisin need sambad alla ja ma pärast ei julenud enam vaatada. See oli lihtsalt nii jube pilt. Aga tegelikkuses, mis puudutab turu väiksust, seda tuuakse meil aeg-ajalt ettekäändeks. Et miks meil on, ma ei tea, riided poes kallid, nõnda edasi, et näed, turg on väike. Aga samas ma mäletan, kui me Euroopa Liiduga liitusime, õige otsus liitusime, siis tegelikult me läksime just nimelt ühtne turg. Oli 500 miljardit inimest ühtne turg. Selgub, et kui hinda on vaja võtta või tegelikult olla majanduslikult suutlik, siis tuuakse need ettekäändid küll. Fakt on see, et mu küsimus on, kes kaitseb tarbijat? Kes kaitseb seda inimest, kes on praegu see sundinvestor selles teises sambas? Ja see oleme meie. Ainsa Eesti erakonnal, kes ütleb selgelt, meil on plaan, kuidas kaitsta inimesi. Et olukorras, kui te kujutate ette, et olles silmitsi sundolukorras, mis tänane seadus on raamid inimesele ette asetanud, et kas te saate siis sellest üksiku tarbijana või pensionifondi kliendina, kas te tulete, üksi olete suutelised oma õigusi kaitsma, siis vastus on totaalselt eitav. Kasiino võidab alati, nagu öeldakse ruleti õnnemängudega, ja nii on alati. Pank toob oma kasumit koju halbadel aegadel ja headel aegadel, kui me vaatame nende tootlusi. Siin ei ole mõtet seda illusiooni teha. Nii et tegelikkuses tähtis on praegu ikkagi selle teise samba puhul mõelda analoogiale. 19. sajandil sunnismaisuse ajal, mis puudutas Eesti talusid. Et tegelikult oli ka jutt selles, et seda põhjendati ideoloogiliselt, et tegelikult sunnismaisust, et mis need talupojad on, nõnda edasi, et olgu ühes kohas oma sunnismaise perega, mis nad kolavad ringi, teevad lolle majandusotsuseid, eks ole, hakkavad talusid kokku ostma, joovad kõrtsis maha seal nagu tões ja õiguses. Aga näed, said küll hakkama Eesti talupojad oma valikutega, ostsid talud välja ja polnud midagi hullu. Et siin täna rääkida, et me 21. sajandil Eesti inimesed ei ole võimelised langetama enda teenitud raha eest. Kui neil on olnud hoidu ja tarkust haridus omandada, tööle minna, on olnud hoidu ja tarkust see raha välja teenida, on neil ka hoidu ja tarkust seda raha kulutada, üldiselt on need asjad tasakaalus. Need lorud, kui me täna räägime ettekäändeks, et öeldakse, et lähevad kõrtsi, joovad maha või ostavad Jaaguri auto ja siis on nälg majas. Uskuge mind, kui nii kehval valikute langetamise järel olevad inimesed, kui neid inimesi kahjuks on ka olemas, aga tegelikkuses tuleb tunnistada, et nende inimestel ei ole sinna teise sambasse erilisi varasid ja rahasid, mingid kullakoormaid ja Jaaguri auto hindu kogunud. Karsen, sa see on jälle 2 kiiret asja, et mis on, ma olen ka vaianud seal teemal, mis see ratsionaalne käitumine on, aga noore vaatenurgast jälle, et 2009 see kriis on ju,
et noorte tööpuudus oli, et iga 3. noor oli töötu. Et kas sellel hetkel on siis väga irratsionaalne seda neid sääste kasutada selleks, et see hetk üle elada või mitte. Et see on küsimus. Mina vaidlen vastu, et see on täiesti mõistlik käitumine. Et sellel raskel hetkel sa kasutad seda raha. Ja teine kriisiga puutuv asi on see, et me oleme ka suurte kriiside all näinud ajaloos neid juhtumeid, kus ongi need sambad nii-öelda riigistatud. Et riik ei ole ka alati usaldusväärne partner. Lisaks juurde, et kindlasti ka meie vaatajale, et igasugune investeerimine on alati risk. Et selle mõttes, et ei saa nii olla, et kui fond investeerib, siis tema nii-öelda investeeringud on riskiga, aga kui mina hakkan investeerima, mul on riskivabad. Et iga investeering on risk. Loomulikult, kui inimene võtab vastu otsuse ise investeerida, on tal samamoodi need riskiga seotud, mis tähendab ka seda, et võimalike majanduskriiside puhul on ka tema avatud nendele võimalikele riskidele ja et see on nagu paratamatu, et siin me ei saa ülegi ümber. Et tähtis on nagu see, et meil oleks võimalus teha ise otsuseid. Et täna meil seda otsust ei ole, et nii nagu Urmas ka kirjeldas, et kui oli viimane majanduskriis, siis ta heitis pilgu oma teisele sambale ja nägi, et ükskõik millist otsust tema tahaks teha, ta praktiliselt seda otsuse võimalust enam ei ole. Täna võimalik valida tegelikult siin kohapeal olevate fondide vahel, nende kõikide fondide otsused olid siis sellised, nagu nad siis sel hetkel olid. Ja kindlasti ma arvan, et õige oleks ka ära mainida siin, et mida riskantsematesse varaklassidesse siis inimene tahab investeerida, seda suurem on see potentsiaalne tootluse võimalus, aga see suurem on ka risk, et kindlasti aktsiaportfellid kätkavad endast kõrgemat riski, aga ka potentsiaali siis võimalikult suuremale tootlusele, et kui sa tahad hoida tõesti madalamas tootluses, väiksema riskiga, siis on need indeksifondid. Aga meie sõnum, mis kindlasti siin laua taga on mitmeid kordi läbi käinud, on see, et inimesel peaks tekkima see võimalus. Täna seda võimalust ei ole, et täna meil on võimalik fondi vahetada paar korda aastas, aga see on ka kõik, et tegelikult maailmas on palju rohkem võimekust nii-öelda teha erinevaid investeeringuid ja nagu ma enne mainisin, sadu fonde. See on just see, et see ei tähenda seda, et me peame hakkama ise investeerima. Mul on ka öeldud, et Sven, aga mul ei ole sellist finantsharidust, ma ei oska võib-olla investeerida. Aga sul peaks tekkima vähemalt siis võimalus mitte 4, vaid võib-olla 40 või 400 fondi halduri vahel valida. Seda võimalust meil täna kahjuks ei ole. Selline huvitav küsimus, et kui põhimõtteliselt vaataja nendib, et kõik erakonnad nagu leiavad, et tänane pensionisüsteem vajab muutmist ja reformimist, aga enamus pakub peenehäälestust, Isamaal on küllaltki radikaalne ettepanek. Et küsimus, et kui pensionisammas nii õnnestu vabatahtlikuks muuta, siis milline oleks teie arvad siis parim võimalik variant reformiks? Ei olegi, tegelikult aus vastus on. Sellepärast, et kõik muu on tühja-tähja nipet-näpet nikerdamine. Tuuakse nende fondihaldurite lobistide poolt on meile püütud ette surutud otse, kui see oleks meie ebamugav küsimus. Aga mis siis, kui inimesed selle rahaga maksavad ära SMS-laenusid, kes on laenulõksu? Aga ma küsin vastu, aga mis siis? Kui inimesel on niisugune majanduslik kitsikus, et ta tegelikult ei ole võimeline jooksvalt oma kulusid tehendama, tegelikult iga otsaga kokku tulema iga kuiselt, ja ta on sattunud juba tegelikult laenulõksu, siis minu küsimus on, mis on nii-öelda humaansest vaatenurgast või ka terve mõistusliku ratsionaalse valiku mõttes mõistlikum. Kas inimene suudab maksta ära või jooksvad kulud, et eluga edasi minna? Või tegelikkuses siis öelda, et kommunism saabub 30 aasta pärast. Kui sa oled juba päris niimoodi eakas, siis sa saab võib-olla, ma ei tea, 30 või 50 eurot seal tänases nominaalvääringus raha juurde igakuiselt, või sa tegelikult tuled oma kuludega otsa kokku. See, mida noorte inimeste valikute puhul juhtis tähelepanu Karl Sander. Ma tuletan meelde, on 2 väga olulist täiendavat elementi ühiskondliku valiku mõttes, mis on meie reformil. Tänane tulumaksuprotsent töötegijale, kes on teise sambaga liitunud, on 22%. Eesti sisuliselt 20% riigi tulumaks ja 2% teise samba nii-öelda kohustuslik makse. Sa maksad 22%. Kohe, kui meie süsteem rakendub, meie reform rakendub, on sul valik selline, et sa vähendad sisuliselt 10% võrra oma maksukoormust, sa maksad 20%. Ja valik on nagu väga lihtne inimestel. Ja nüüd teine küsimus, mida tegelikult tuuakse veel, ma juhin tähelepanu, 4 miljardit eurot
see raha on väga suur raha, kui see välja nii-öelda trükkida, see terve tuba oleks seda täis ja, või terve, ma ei tea, mis linnahall kordade jaoks on seda täis. Aga tegelikkuses on see raha, mis võrdub kusagil praeguses arvestuses 15% meie SKP-st. Ja kui me räägime seda, palju üldse meil on võimalik, meie majandus täna vajab uut kapitali. Vajab tegelikult seda, et majandust käima lüüa, pakutud erinevaid võimalusi. See on üks meie pudelikaelu, investeeringute hankimine ja 4 miljardit eurot võimalus ka pakkuda välja tavalistele inimestele investeerimisvõimalusi, ettevõtlus, uskuge mind, see annab ka väga tugeva lisatõuke meie majandusele. Urmas, sa tõid selle SMS laenu näite ja seda on ka kõige rohkem võib-olla kritiseeritud, öeldud, et aga see on nüüd täiesti vastutustundetu lähenemine, et me anname inimesele nüüd võimaluse võtta SMS laenu ja seda selle sama raha arvel, selle asemel, et seda koguda ja kinni maksta. Ma arvan, et see on nii eluvõõras mõttekäik. Need inimesed lihtsalt ei taju ühiskonnas neid valikuid, mida üksiku indiviidi ees seisavad ja tekitada sellest näiliselt siis nii-öelda õilis kategooria, et inimeste eest langetatakse valikuid. See meenutab sama teooriat, võiks arendada esimese samba väljamaksete puhul või teise samba väljamaksete puhul. Inimene, kellele iga kuu makstakse välja riigipension või see teise samba pensionilisa, et aga jumal hoidku, äkki ta teeb lollusi selle rahaga iga kuu. Ostab ainult 10 kasti õlut või läheb kohe kasiinosse. Et selle loogika järgi ei tuleks nagu Venezuelas, tuleks tšekkides maksta inimestele välja, et saad leivatšekid poodi, üüritšeki ja nende alusel siis inimesed tegutseksid ja siis teeksid kõik nagu nii-öelda kellegi targa riigi isa moel geniaalseid valikuid. No läheb asi ju utsu. Turumajandus, ärme karda vaba turgu, see on seda jõukust loonud, mis meil täna Eestis on. SMS laenude puhul lihtsalt mõtlen ka korra, et kuidagi need põhjusi on väga erinevad. Loomulikult on nii-öelda seal, kus inimesed, ma ei tea, kas finantskirjaoskus on kehva või nii edasi, aga mul oli nii-öelda üks 2013 enne kohalik valimisi, kui käisin inimestega suhtlemas ukselt andsa. Kohtusin inimesega, et see, millele Urmas viitab, et ei meie riigina, kellena ei suuda inimesest mõelda ja näha neid erinevaid situatsioone ja kohtusin konkreetselt inimest, kes pidi võtma SMS laenu sellepärast, et oli vaja lähedane ära matta. Ja on nii-öelda väga konkreetne juhtum, kus inimesel on vaja ja sa ei saa seda kuhugi edasi lükata, sest ei ole võimalik inimest maa peale jätta ja see oli siis ainuke võimalus, mida ta kahjuks sai kasutada, eks, et selles mõttes mõtlen, et me suhtume ja kohtleme nii-öelda üsna üleolevalt ja ma kindlasti oli ka see ekstreemnäide, aga ma tahtsin tulla selle sinu eelmise või selle nii-öelda eelmise küsimuse juurde, et ma arvan, et üks on, mis on nagu saanud selgeks ja mis minu arust tänu Isamaa selle teise samba õhku viskamise on juhtunud, et täna ja kui me meenutame aastat tagasi, siis ju tegelikult probleemi ei olnud, käiski nii-öelda ka teise samba osas nii-öelda, et natukene siit ja natuke sealt putitada, et rahandusminister nii-öelda veel leiab võimalusi, et saaks nii-öelda tasusid alandada. Meie siin seadusandlikus kogus tegeleme sellega, et täiendavatesse kohtadesse saaks fondid investeerida ja jälle läheb natuke paremaks ja kogu aeg ongi läinud ja ma arvan, meie ministrid erinevatel aegadel ongi teinud väga head tööd, aga tegelikult see ei too põhimõttelist muudatust kaasa, et tegelikkuses on seda muutust vaja ja see küsimus, et mis on see, kui teise sambaga tegeleb. Aga ma arvan, me näeme juba seda, mis täna on, et ega inimesed ju töötavad järjest kauem. Et mitte keegi meist ei ole valmis seda, et kui ta tööelu lõpetab või teataval ajal, nii nagu mingi hetk oli, et kui inimene sai 60 või 65, siis oli üsna loogiline, et oleks pensioni. Me järjest rohkem näeme seda, et pensionärid töötavad, keegi ei ole valmis selleks, et tema sissetulekud teatavast kuupäevast kukuvad sisuliselt 60%, et inimesed töötavad järjest kauem ja toimetavad ja iga inimene planeerib oma elu nii-öelda vastavalt sellele, milline on tema tervis, kui palju ja kuidas ja mis tööd ta saab teha ja ma arvan, see ongi see, mis muutub järjest individuaalsemaks, ehk see, mida ma ei tea, minu vanavanemad, võib-olla isegi osaliselt ka vanemate põlvkond oli, et ma arvan, me tulevikus ei näegi neid nii-öelda valdavaid trende, et inimesed kusagilt mingist ajast nii-öelda tõmbavad aktiivsest tööelust või ka muust elust nii-öelda eemal, et inimesed elavad aktiivset elu seni, kuni tervist ja tahet on. Mäletate, Vene ajal olid Tallinnas ABC tüüpi poed. Ütleme, noorematel inimestel rääkida on naljakad asjad iseenesest.
et üks asi oli korvisabad, et inimesed ootasid korvisabas, et kindel inimesi arv saaks minna poodi, et no siis tädid passisid seal peale, et muidu hakkavad varastama poes. Teine asi oli näiteks see, et leiba ja saia sai katsuda paberitükiga, et kas on pehme või ei ole pehme. Siis inimesed käperdasid seda leiba ja lõpuks ostsid kõik leivad ära ka. Et tegelikult meenutab see olukord praegu nende tehniliste reformi asjadega umbes seda, et kui oleks hakanud nagu vabadusaeg tulnud meil 90. arul ja me oleks tegelenud nende ABC tüüpi poodide, Tallinna toidukaubaste poodide nagu reformimisega. Kaotame need korvisabad ära ja paneme leivad kilesse ja nikerdame, aga süsteem on sama. Et me anname endale aru, et nagu seda ABC-de tüüpi tegelikult nagu neid pensionisüsteemi ei ole võimalik ravida üksnes tehniliste asjadega, siin on vaja lihtsalt öelda, et turg paneb asjad paika. Kui nad on nii kõvad mehed ja naised, et tegelikult on see õudselt optimaalne asi, siis meie ettepaneku trikk peitubki selles, siis on inimesed langetavad optimaalse valiku ja jäävad teise sambasse. Ja tegelikult ka küsitluste järgi palju inimesi on öelnud, et nad alalhoidlikkusest, mis finantsasjades on väga tugev motivaator, säilitavad selle. Ja siis tegelikkuses ei olegi probleemi, et turumajanduses peavad ikkagi kaupmehed, ärimehed jooksma kliendi järel. Praegu on süsteem tagurpidiseks muutunud. See tähendab tegelikult, et kliendid on nagu kuskil, analoogia oleks muistses Egiptuses nagu püramiidide püstitamisel, seal sikutavad seda püramiidi kive ja nendel ei ole nagu mingit valikurolli. Ja siis on valida, millise püramiidi juures sa seda juhet sikutad või kive paika lohistad seal 3 kaasa püramiidi, valid seal ühe välja. Ma võtan korraks moderaatorile üle, et kuna Priit käis selle teemal ETV-s ka, siis et Valdur Neelis küsib, et paljud erakonnad on lubanud erakorralist pensionitõusu ja pakub välja katteallikaks selle teise pensionisamba reformi. Et kuidas see välja näeks või kas need on seotud? No ma ütleks nii, et selles mõttes katteallikana kindlasti hakkame katteallikast kaugemalt pihta, sest katteallikana ta ei saa olla seotud, kuna me ei ole võtnud ju täna seda positsiooni, et teine sammas lõplikult jäädavalt ära kaotada. Kui oleks selline positsioon, siis võiks me hakata arutama selle üle, et mis selle rahaga siis teha, kas anda inimestele, tekitada mingeid muid kulusid. No katteallikana, ma lihtsalt saaks teda kasutada siis, eks ju, kui me riigistaks, aga seda me juba enne ütlesin välja, et seda me ei ole valmis tegema. Seda me ei tee, et selles mõttes katteallikana kindlasti ei saa teha. Et mis puutub sellesse, et on läinud nüüd selles valimiskampaanias selliste, ütleme siis lubaduste andmiseks, eriti kurioosne on, osad erakonnad annavad kahepidist lubadust korraga, et tõmbame kõik toetused ja pensionid üles ja langetame kõiki makse, et siis kindlasti ka meie vaatajatele, et reaalelus riigi tulud tulevad üldjuhul kas majanduskasvust, võimalikest uutest maksudest või võimalikest olemasolevate maksude tõusudest. Et Isamaa on selgelt välja öelnud 2 positsiooni, mida ta ei taha 4 aasta jooksul. See on see, et me ei taha rääkida ühest uuest maksuliigist ja me ei taha ühega olemasoleva maksumäära tõsta. Ja kui me need 2 asja enda jaoks välistame, siis järeldub üldse kõiki muudatusi me saame teha vaid majanduskasvu arvelt ja majanduskasv suure tõenäosusega toodab meile kuskil 200–300 miljonit aastas. Ja vaadates lubadusi, mida praegu erakonnad on andnud miljardites aastas, et siis ma kahjuks pean teile nentima, et need lubadused on lihtsalt ebareaalsed, et siin on ootes natuke nagu hea vaadata nagu endal otsa või meie erakonnal otsa, et valimislubaduste trallis tasuta asjade lubamises oleme praktiliselt vist kõige konservatiivsemad, kui üldse mitte kõige konservatiivsemad, et me oleme 2–3 korda väiksema lubaduste mahuga rahalises mõttes kui meie konkurenterakonnad. No kõige kallim pakett oli vist 2,5 miljardit. Vist 8. Või 2,8 miljardit eurot, meenutame siis 11 miljardit eurot on Eesti kogu riigi eelarve. Aastas. Ja kõige odavam oligi meie pakett nendest vaadeldud 0,7 miljonit. 4 korda vahe. Jah, aga Urmas, sa tahtsid täiendada. Aga ega küsija on näha, et on elukogenud inimene. Ta ei liigu valedel jälgedel. Sest vaadake, täna riik maksab sisuliselt doteerib seda teist pensionisammat siis seaduse järgi 4% maksega. Mis tähendab tegelikult seda, et konsolideeritud või kokkuliitetuna sellel aastal, ma usun, on see kusagil suurusjärk 300 miljonit eurot maksumaksja raha.
ja nüüd on küsimus selles, et sõltub nüüd sellest tegelikult, et kas see muutub katteallikaks riigi jooksvatele kuludele või mitte, millised on tarbijate või teise sambaga ühinenud inimeste otsustused. Kui me võtame eelduseks, ja ma olen täiskindel, mul ei ole mingit kahtlust sellest, Eesti inimesed on arukad, osad on alalhoidlikumad nendes valikutes, osad langetavad võib-olla teistsuguseid samme, ma arvan, et pooled võtavad selle raha välja, ma arvan, see on suurusjärk. Või see mitte raha välja, vaid lõpetavad teise samba ja vähendavad oma tulumaksu selle otsustusega 2% ja saavad raha, mida kasutada tõenäoliselt arukamalt. Siis tegelikult see tähendaks, et riigieelarvest vabaneb jooksvate kulude teenendamiseks 150 miljonit eurot. No ta ei vabane, vaid see ongi see, mida saab kasutada, mis lähebki tegelikult esimesse sambasse pensioni tõuseks. 4%. See ei lähe mitte, sest see kohustus riigile seda teenendada siis 4% jagu tekib siis, kui need inimesed pensionile lähevad. See on võib-olla 20 aasta pärast, 25 aasta pärast, sõltub inimeste vanusest. Esimeses sambas, tegelikult kuna niisugust esimese samba eraldi süsteemfondi ei ole olemas, vaid riik jooksvalt peab need kulutusi teenendama. On kahtlemata riigil on võimalik need 150 miljonit eurot näiteks suunata oma reservidesse, on võimalik suunata mingite jooksvate mõistlike kulutuste teenendamiseks, mida praegu poliitikutel ideedest, kui raha kulutada, uskuge mind, poliitikutel ei ole defitsiiti. Nad on geniaalsed selles osas, kuidas teie rahaga siin lõbutseda. Aga siin nüüd üks sisuline küsimus, mida meil on väga palju võib-olla ette heidetud ja küsib siis vaata nii, kuidas Isamaa kes peab ennast konservatiivseks erakonnaks, saab öelda, et ärme säästa, kulutame raha täna ja kohe. Tõsi, pensionifondide tootlikkus on madal, aga see on teine problemaatika. Propageerida tuleb ikkagi säästmist, mitte laps pesuveega välja visata. Väga õige, ja Isamaa ei olegi, ja see on õige, see on see, millest Sven alustas, nii edasi, see on see, mida on nagu püütud meile ju ette heita, aga me ei ole ju öelnud, et esiteks teine pensionisambas kaob ära või see, et inimesed ei peaks tulevikule vaatama ja mõtlema. Teise samba vabatahtlikuks muutmine on see, et inimene saaks ise otsustada ja teha võimalikult mõistlikke investeeringuid. Ja see on see, millega me saadet alustasime ja ma eeldan, et me jääme ja olen täiesti veendunud, et jääme oma seisukohtade juurde ka saate lõpus, sest see on meie programmiline seisukoht ehk see otsus peab olema inimese teha. Täna, teise samba puhul, mida me ju ette heidame, toimetame on see, et riik sunnib inimest midagi tegema, aga ei garanteeri sellest inimesele midagi. Ehk see, et kui otsus on inimese oma, siis on loomulikult ka vastutus inimese oma, aga täna on niimoodi, et inimesel on ainult kohustused ja õigusi pole. Et need asjad peavad olema lihtsalt tasakaalus. See on meie idee. Karl-Sander, tahtsid lisada mingi? Ja ma tegelikult tahtsin siin Urmas lõpetas heast kohast, et mis et vabaneb teatud raha, et mida sellega teha, et siin maalib, ma eeldan, et see on aljas, et küsib, et pensionäre tuleb ju kogu aeg juurde ja maksumaksjad jääb vähemaks, et mida te nendega teete. Ja see küsimus ongi selles, et seda asja tuleb vaadata paketina, et kui meie rahvastik väheneb, siis ilmselgelt on vaja tegeleda sellega, et see ei väheneks. Ja see on osa meie pensionisüsteemist, et lihtsalt käsi niimoodi õhku visata öelda, et me ei saa mitte kuidagi sündimust suurendada või siis perekondadega turvatunnet pakkuda ja siis jätkata selle süsteemiga, et see ei ole ju argument, et järelikult me peamegi tegelema just sellega, et Eestis sünniks rohkem lapsi. Ja see on võib-olla üks koht, kuhu need investeeringud tuleb teha. Ei, seda küll jah, aga ütleme siin seesama küsimus jookseb veel läbi, et aga kui pensionäride arv ikkagi kasvab, et millest me siis tulevikus pensioni maksma hakkame, ega see küsimus nagu on üldisem, ega me saame sündimust veidi parandada, aga ikkagi peaaegu, et keegi ei prognoosi, et Eesti elanikkond hakkaks plahvatuslikult kasvama. Ja, aga ma enne ütlesin ka, et see ei ole ainult see, et me mis see poliitiku tegevus on ju raha ümberjagamine, aga see, mida mina enne viitsin, mis minu meelest on nagu ideoloogiliste perspektiivis mõistlik, et inimesed ise teevad ka järjest mõistlikumaid otsuseid ja see, et niisugust pensioniiga, et ma istun käed põlvedel, kui tervist ja tahet on, seda enam ei teki, et inimesed käivadki rohkem tööl selleks, et elada ikkagi kuni elupäevade lõpuni täisväärtuslikku elu ja ilma tööta ei ole seda võimalik teha, eks küsimus on, et kas tervis võimaldab seda või ei ja ülejäänud inimesed peavad ka aitama rohkem neid, kellel enam ei ole tervist ja võimalust, et see on nagu minu meelest küll selge nihe, vaadates neid trendi asju, mis on juba ju tänaseks juhtunud, kui me vaatame, kui iga päev toimetast me ei saa sellest aru, aga võtame siis ühe inimpõlve, 2 inimpõlve tagasi, me näeme, et me tegelikult juba täna käitume totaalselt teist moodi kui 25 või 50 aastat tagasi.
Sven tahtis täiendada. Ja ma tahtsin öelda, et inimesel peab jääma see võimalus, ma veel kord rõhutan ära, erakond on olnud varasemalt, on täna ja on ka tulevikus säästmise poolt. Me leiame seda, et nii-öelda mõeldes oma tulevikule, mõtled sa tegelikult, ja seda tulevikule mõtlemist ei pea sa tulevikus hakkama mõtlema, vaid täna. Ja mida on Isamaa ka varem öelnud, et me tegelikult vaatame seda teemat laima paketina. Et kui me täna oleme siin rääkinud peaasjalikult teise pensionisamba vabatahtlikkusest, siis kui te panete tähele, siis meie kõnelejatel siin laua taga on käinud ka jutust läbi mitmeid erinevaid lisaaspekte, et Urmas korra peatus vahepeal sellest, et me tahame viia riigiettevõtted börsile. Miks me seda tahame teha? Selleks, et tekiks tulevikus investeerimisvõimalus selle sama rahaga, mis siis vabatahtlikuks on muutunud. Karl Sander tõi sisse sündimuse küsimused. Et kui te panete tähele, siis tegelikult Isamaa on püüdnud ja ka sõnastanud oma programmis tegelikult paketi sellest, kuidas tulevikus oleks rohkem Eestis inimesi ja B, kuidas meie endil oleks rohkem võimalust võtta vastu otsuseid. Et see ei ole ainult üks konkreetne meede teise samba vabatahtlik muutmine, siin on rida tegelikult samme, mis peaksid kokkuvõttes andma tulemuse, et meil on võimalik teha ise otsuseid ja teiseks me näeme ka seda, et trend, mis on muidugi igal pool Euroopas, et paraku inimesed vananevad ja töökäsi on jäänud vähemaks. Et see on tegelikult ridapakett. Urmas? No, siin on see teema, mis puudutab ühiskonna vananemist, tuleb ausalt tunnistada, on väga üle ideologiseeritud. Seda kasutatakse näiteks hirmutusnuiana selleks, et lääneriikides suurendada sisserännet. Väga selgelt jällegi, et rahvas jääb vanaks ja nad edasi. Aga just hiljuti ma tutvusin Massachusettsi tehnoloogia instituudi viimase analüüsiga, mis ütleb tegelikult seda, et need asjad ei ole suhugi korrelatiivsed, mis puudutab seda, et kui ka rahvast keskmine elu ikka pikeneb, et siis otse kui seda tuleks täiendavat mingi võõrtööliste massiga võimestada, mis puudutab seda, et kas ühiskond on jätkusuutlik jõukuse loomisel. On küll jätkusuutlik. Nüüd teine küsimus see, mis puudutab seda, et ega riik pankrotti minna ei saa. See on kogu me oleme oma riigi peremehed, me peame riigi kohustusi nii teenendama, et riik on võimeline oma kohustusi täitma. Ja sellel põhjusel ka eelmisel sügisel viidi läbi riikliku pensionikindlustuse reform. Ja see kahtlemata põhineb eeldustel, et see on, meie pensionisüsteem on jätkusuutlik, eakad inimesed ei pea tundma hirmu, nende pension kasvab stabiilselt, säilib. Täna see meie ettepanek ei puuduta kuidagi tänast eakate inimeste olukorda, vaid kõneleb täna teise sambaga tööd tegevate inimeste valikute võimalustest ja tulevastest pensionäridest. Ja tulevaste pensionäride puhul tuleb tegelikult öelda seda ausalt. Ma arvan, et siin vaadates tänase riikliku pensionisüsteemi ülesehitust ja seda võimekust või võimetust, mida on demonstreerinud või millega esinenud teise samba fondihaldurid, et inimesed, kes on langetanud tõenäoliselt perspektiivis inimpõlve, kui ekstrapoleerida neid, ütleme siis, sotsiaalmaksust tulevad kasvu esimeses sambas või riiklikus pensionis ja teise samba senist võimetust, siis tegelikkuses riikliku pensionisüsteem on kindlasti, saab olema selle veerandi võrra, millest muidu on inimesed välja lõigatud teisesse sambasse, saab olema kindlasti suurem inimestele, see on reaalsus. Kui me vaatame täna 1. aprill on naljapäeval indekseeritakse uuesti pensionid ja tegelikkuses see saab olema 8,4% pensionitõusu. See kindlasti ei ole piisav ka täna toimetulekuks, me vajame suuremat majanduskasvu, suuremat pensioni tänastele eakate inimestele, aga ilmselgelt see on täiesti out of context, out of competition, ütlevad ameeriklased. Konkurentsis täiesti väljas meie pensioni teise samba fondid. Ma muidugi juhin veel tähelepanu veel korra, see mis päris alguses rääkisime, et kõigile Eestis töötavatel inimestel on esimene sammas siis garanteeritud ja see vahe on veel kord rõhutades ka nendele, kes võib-olla alles nüüd tulid meie nii-öelda ülekannet vaatama, et see vahe teise sambaga liitunute ja mitte teise sambaga liitunute vahel on see, et need, kes ei ole liitunud, nendel on täna esimeses sammas 20% nende maksud sotsiaalmaksust ja need, kes on liitunud, nendel on 16%. Et see on see vahe, et 16% on kõigil absoluutselt
olemata sellest, kas sa oled liitunud või mitte. Ja siis vastavalt, kui sa oled liitunud, siis teise sambaga siis 4% on sinna üle kandunud. Et me tegelikult räägime, sisuliselt me räägime täna 4% sotsiaalmaksu ja sinu 2% palgast võetava tulumaksu siis osas, see on tänane diskussioon. 60% on täna esimeses sambas igal juhul kõigil. Ma mõtlen, lihtsalt see, et programmis on meil kirjas, eks ju, et indekseerimine jääb ja nii-öelda selle indekseerimise tulemusena, mida me ka toetame ja millele Urmas just viitas, et see aasta nii-öelda üle 8%, et 8,4%. Et 4 aastaga selle tulemusena tõuseb nii-öelda selle esimesest sambast pensioni saavate inimeste pension umbes 100 eurot, ehk siis 4 aasta pärast on keskmine pension umbes 100 eurot suurem ja see on see, mis siis on meie, ja see on, eks ju, see minimaalne, kui olemasolev majanduskasv jätkub, kui läheb paremaks või seesama, kui me suudame teist sambast ära kaotada, tekib täiendavaid vahendeid, siis me saame rääkida nendest erakorralisest tõusust siin, enne oli küsimus, kas ja mida ja mille arvelt ja nii edasi, eks ju. Et see on see, mis nii-öelda, ei taha öelda, et garanteeritud, aga nii-öelda kui jätkub olemasolev majandusolukord, siis võib ju öelda, et sisuliselt see on nii-öelda garanteeritud olemasolevas õiguses. Aga mõtlen, ja meenutan, eks, et me räägime teisest sambast ja see, mis peab olema inimeste valik, et me käisime möödunud aastal perega Kreekas ja siis seal sammaste juures tõstsin korra lapsed oma 4 last sammastele, eks ju, tegime pildi ja ütlesin, et need on minu nii-öelda 4 sammast ja loomulikult inimeste elud võivad minna erinevalt, ma loodan, et lastel läheb hästi ja ma küll julgen väita, et need on minu jaoks suurem garantii, kui ükski fond suudab tagada, ehk see rõõm ja ka mured, mis laste kasvatamisel kaasnevad, aga igal juhul on minu meelest see kõik mõistlikum ja nüüd, kui ma pean hakkama mõtlema, et ma nii-öelda, kas mõni nii-öelda laps jääks jälle tänu selle tulemata toimetama, hakkan nii-öelda tegelema oma ja ainult oma isiku elu ja tuleviku planeerimisega. Ma arvan, et peres koos suudame me palju mõistlikumad otsuseid teha, nii et ka mina olen tulevikus paremini hoitud ja kasitud inimene, kui ma seda üksi oma sammastega oleks. Kui seda siduda selle sa räägid nagu parempoolne konservatiivne poliitikule. Lapsed on kõige kindlam, mina kahtlemata sama meelt, et lapsed on kõige kindlam pensionisammas, aga selle peale meie oponendid enamasti ütlete, et miks te tahate oma laste peale kõike seda koormat panna. See on natuke see sama teema, kes maksab teie tuleviku pensioni. Just, aga see on see, millest me ju täna räägime, et kui justkui vanemate inimeste osakaal kasvab ja töötegijad vähemus, aga kes selle siis maksavad? Ikka minu lapsed. Nüüd on ainult see, et lisaks sellele, et nad on tulevikus teevad tööd, maksavad kõikidele teistele ja mulle nii edasi, et igal juhul maksavad need inimesed, kes tööl käivad alati meie ülalpidamise. Ma arvan, see põlvkondade vaheline side on ja jääb ja nii-öelda, et pigem on küsimus loomulikult see, mida Sven ennegi viitas, et me kõik peame ise ka rohkem pingutama selleks, et oma tulevikku planeerida, et kõik ei jääks laste peale. Aga see, mida me räägime samas, see on ju puhas nii-öelda laste ja tööl käiva põlvkonna teema. Ma juhin tähelepanu, esimeses sambas olev raha läbi indekseerimise majanduskasvust tulenevalt kasvab täna kiiremini, indekseeritud kasvab kiiremini kui teises sambas olev raha läbi siis tootluse. Et see on A ja O, et selle mõttes võib öelda, et veel kord rõhutan, need inimesed, kellel ei ole täna teist sammast, nende pension nii-öelda 20% tulenevalt kasvab kiiremini läbi indekseerimise. Või ükskõik millised muud säästud. Ja see on ka see põhjus, mida me oleme lauale toonud, et paljud nagu kogu aeg ütlevad, et mida te peate silmas selle, et raha põleb, et isegi kui ma investeerisin ja ühe ühiku ja ma ei tea, 10 aasta pärast on mul ühe ühiku asemel 1,1 ja ma olen 10% ikkagi nagu tootnud, nii-öelda tootlust on 10 aastaga, et siis me ütleme, et kui sul oleks olnud esimeses sambas, siis läbi indekseerimise oleks see nii-öelda see väärtus palju suurem olnud ja see näitabki, see vahe näitabki tegelikult raha põlemist, et veel kord ma ütlen. Kristjan Järvan tegi arvutused, võttes aluseks samad Rahandusministeeriumi nii-öelda lähtealused, sama maksumaksjate suhe pensionäride hulka, kõik samad lähtealused on ju, aga tulemuseni aastaks 2060 jõudis ikka, et esimeses sambas me saame ikkagi kõrgema pensioni kui esimene pluss teine, aga Karsandas. Tahtsin korrata üle seda, mida Priit lõpetas, et see oponentide kriitika, et me lükkame selle kuidagi laste kanda, et see on ju kriitika tänase süsteemi osas siis ka, et täna just nimelt, et tänased eakad, kuna teist sammast neil peaaegu üldse ei ole, osakaal on väga väike, samamoodi peab nii-öelda tööajal elanikkond peab neil üleval, et see jääbki lihtsalt samasuguseks, et see ei muutu, see ei ole mingi uus kriitiline noot.
Urmas, tahtsid öelda? No nii tegelikult on ta, inimühiskonnad on toimivad ja jäävad toimima. Et tegelikkuses see vanem põlvkond kasvatab oma lapsed ülesse ja nende põlvkond omakorda hoolitseb vanema põlvkonna eest. Ja nüüd on tegelikult see, et kahtlemata meie poliitika keskmes peab olema nende põlvkondade suutlikkus seda koormat kanda. Ja tegelikkuses on väga tähtis see, et me teise samba reformi valguses meie mõte ongi tegelikult see, et inimestel tekiks rohkem jõukust läbi investeeringute, läbi vara soetamise, et neil oleks võimalik neid valikuid langetada. Et kui inimestel on rohkem jõukust pensionipõlveks, nad on neid valikuid langetanud, siis tegelikkuses on ka see pensionipõlv neil kergem. Pole midagi öelda, ega tänane pensionide tase, kas see rahuldab meid? Ei, see ei rahulda meid, see ei ole normaalne. Meie siht on tegelikult ikkagi reaalselt, me peame rääkima selleks, et ka selles Euroopa tööturu vabas liikumises eestlased tuleksid Eestimaale tagasi ja meil oleks ikkagi see Soome jõukuse tase. See tegelikult see, kui me räägime keskmisest netopalgast Soomes 2500 eurot, et peene sõnaga konvergentsega nii-öelda elatustasemete hindade ühtlustumine, see leiab reaalset taset. Me ei ole selle kiirusega rahul, mis täna toimub, mis puudutab sissetulekute kasvu võrrelduna Soomega. Aga siis on selge, et kui see sissetulekute kasv, ja see on tegelikkuses ka ütlevad majandusteadlased, on aja küsimus, millal see juhtub, ajast arvutatakse inimpõlvede või aastate perspektiivis. Siis on selge, et see toob kaasa omakorda ka sellise nii-öelda siis sotsiaalmaksust laekuva pensionide taseme. Nüüd, mida me näeme ette tegelikkuses on, et tuleb siduda tegelikult, riik peab oma poliitilistes otsustes motiveerima ja premeerima lasterikkust. See on see põhjus, miks me tegime tegelikult 3-lapselistele peredele toetuse, eks ole, täiendava 300 eurot ja see oli väärtusotsus, mitte niisugune raha jagamise otsus ja see on ka positiivset mõju avaldanud. On sadu tegelikult lapsi on sündinud kolmandaid ja enam suurtesse peredesse ja see on jõudselt vahva, see on kõige vahvam asi. Ja tegelikult samamoodi jõustus Isamaa poolt välja pandud emapensioni esimene etapp ja me kindlasti tahame ka riiklikus pensionisüsteemis tugevamalt siduda laste arvuga pensioni ja meil on ka väikene vigur motiveerida ja toetada tegelikult lasterikkust peredes töötavatele inimestele. See on üldse väike. See on tegelikult päris suur, jah, aga seda Sven räägib, see on hästi mõne vigur, mida me välja mõtlesime, väike üllatus tuleb täna ka saates. Aga teate, laupäeval ma käisin Mustamäe turul, jagasime seal materjali, asju seal, kõik parteid olid väljas, seal niisugune nagu linnulaat ja siis üks Reformierakonna tüdruk tuli mul juurde, Sall ka, uuris seda meie teise samba kohta ja ütles, et ega ma valin muidugi Reformierakonda, aga õudselt hea plaan on ikka. Loodame, et te teete selle ära. Kuna lastest oli päris palju juttu, siis on siin üks küsimus, mis otseselt pensioni teist sammast ei puuduta, aga küsime ära. Plaanin tulevikus last saada ja nüüd nähes seda muutuste jada, mis hetkel ema palga ümber toimub, on see hirmutav. Miks Isamaa laseb nörritada tulevasi emasid koos Keskerakonnaga, et kes kommenteerib seda ema palga arvestust on ja te parlamendis sellega kursis? Ma arvan, siin on jälle nagu jube palju nii-öelda valeväiteid nende õhku, et ega küsimus on lihtsalt selles, et jällegi siin on nagu tuleb vaadata, et kes inimene on, millist palka ta on saanud ja toimetanud, et mina väidan nii-öelda, et ikkagi siin nagu neid erisusi pigem nii-öelda veidike tasandatakse, et esiteks arvestus hakkab toimima kõigil ühtemoodi, et täna oli paljudel puhkudel nii, kus süsteemi kasutati ära. Ütleme, et see ei olnud ju ebaseaduslik tegevus, aga mulle tundub, et mitte väga eetiline. Ehk need inimesed, kellel oli võimalik, siis see hetk, kui nad teadsid, et nad on jäänud lapseootele, siis paljude inimeste palgad tõusid märgatavalt, kui ettevõte neile seda võimaldas. Ehk saada maksimummääras seda vanemahüvitist. Et nüüd on niiviisi, et arvestus hakkab kõigil ühtemoodi, ehk arvestus hakkab, võetakse tagasi ulatuvalt, eks ju, 9 kuud, kui me räägime nüüd vanemahüvitisest, vanemahüvitise väljamaksmisest, et see rehkendus toimub kõigil ühtemoodi ja sul ei ole võimalik seda süsteemi enda poole kallutada ja manipuleerida selle süsteemiga. Veidi keerulisem on see, mis puudutab seda sünnituspuhkuse väljamaksmisest, mis on seotud praeguse tulumaksusüsteemiga, mis on kehvake selle poolest, et ta täna makstakse see hüvitis välja ühe maksena.
et ettepanek on, nii nagu mitmel pool on ka öeldud, et alates 2022 hiljemalt, aga ma loodan, et me suudame selle siiski varem teha ja need andmebaasid ja süsteemid korda saada, et ka seda on võimalik, kui see väljamaksena teha, et see on nüüd see siis, kus täna inimene, kui ta aasta lõpus läheb, et talle makstakse ühekordse maksena ja siis see võib-olla muudutab tema tulumaksu nii-öelda seda vabastust, eks ju, aga kui ta läheb kuupõhisele, siis kaob ka see probleem ära, nii et mina väidan, et need sammud ikkagi jälle enamust inimesi aitavad, nii nagu selle tänase tulumaksusüsteemiga, et kogu aeg oli tunne, et kõik hakatakse karistama, aga nüüd, kui eks ju alates eilsest ja tänasest, kui väljamaksed toimuvad, selgub, et suurem osa inimesi ikkagi võitis sellest süsteemist, eks ju, et ma arvan ka, et ei tasub vaadata, et kus või detsiilis sa oled, nii-öelda igal juhul ütlen ma seda, et Eesti nii-öelda see vanemahüvitise süsteem on paindlik ja sai nii-öelda paindlikkust juurde, et igal juhul inimesele tuleb öelda, et võtku rahulikult, lugegu läbi ja lapsi tasub saada. Anna Urmasele korra sõnast, et ta peab vist kohe ära kapsama. Kuulge, jah, ma pean vahepeal justiitsministri tööd tegema, sõbrad, aga ma arvan, et ei tasu norutada. Tähendab, talve selgroog on murtud, see on reaalne. Soe kevad tuleb, me teeme selle plaani ära, teeme selle koos teiega ära ja uskuge mind, siis lähevad asjad ainult ülesmäge. Nii et selg sirgu, valime valimispäeval Isamaad ja uskuge mind, Isamaa on tõusuteel, et valige väärtused. Aitäh, kas siis võib-olla mainida mida Priit enne rääkis vanema palga osas, et üks kindlasti oluline tähelepanek on vanema pension, mida 8 aastat tagasi me tõime valimiste ajal nii-öelda lauale ja mille eesmärk oli siis rohkem tähelepanu pöörata just vanematele, kes on mingi perioodi on kodus et oma lapsega, et nii-öelda nende staažid jookseksid ka tulevikus pensionistaažidena ja nii, et sellele rohkem tähelepanu pööramine. Ja selle, mis oli väga huvitav, et ta oli mitmeetapiline, ma mäletan seda, see oli 8-aastane olukord, et ja siis 3-etapiline, kui ma täpselt mäletan, see 3. etapp pidi jõustuma siis, ma ei mäleta, mis aasta see oli, kas see aasta oli äkki 2000, ma võin eksida, aga fakt oli see, et 2014, 2015 vist pidi jõustuma ja siis 2014, kui sotsid tegid või Reformierakond tegi sotsidega uue koalitsiooni vahetult enne valimisi, siis oli katteallikaid ja siis lükati kolmas etapp sellest vanema pensionist lükati siis mitu aastat edasi, et saadi siis seda sellele 20 miljonit katteallikaid oma teistele lubadustele. Tänaseks on see 3. etapp lõpuks siis ka realiseerunud, nii et vanema pension on hakanud täies ulatuses tööle, mis kunagi oli Isamaa nägemus, aga võtnud huvitav kurioosne nagu lugu tuli nagu meelde, et iseenesest oma olemuses Isamaa väärtustel on olnud alati lapsed, pered, kogu selline, rääkimata siis ka haridusest ja kogu sellisest väärtuspool just sinna nagu suunatuna, et sellest tuli. Ja praegu on ikka õige kummastav ausutades vaadata teleri vahendusel Kaja Kallast rääkinud sellest, kuidas need lastetoetuste eest on seisnud aegade algusest. Tegelikult Andrus Ansip oli see, kes seisis seal, käed ristis seal nii-öelda lastetoetuse ees, ütles, et helikopteri pealt raha ei tohi külvata ja ei ole mõtet lihtsalt lausalise toetuse kõigile maksta. Aga lähme pensionide juurde tagasi, siin on üks küsimus, mis ilmselt tõukub nii mõnegi erakonna või paari erakonna siis ettepanekust, et tooks lihtsalt selle raha koju, et miks me oma pensioniraha lihtsalt Euroopas koju ei too? Ma mäletan seda aastaid tagasi, kui ma olin veel rahandusminister, siis Kaubandus-Tööstuskoda tegi ettepaneku, see on ka kirjalikus vormis saadetud, kus nad siis nägid ette siis etapilist raha kojutumist, selles raha kojutumist, et Eestisse investeerimist ja tahtsid seda vähemalt oma kirjas sel hetkel, nägid ikka väga konkreetseid protsente, et ütleme 15%, 25%, 50% rahast peaks olema Eestis. Et tegelikult Euroopa seadusandlus ei võimalda otseselt protektsionistlikult oma turgu kaitsta selles kontekstis, et meil on kaupade vaba liikumine, inimeste vaba liikumine, teenuste vaba liikumine, raha vaba liikumine, et meil on üks Euroopa turg. Ehk me ei saa selles mõttes otseselt öelda, et me võtame tööle vaid Eesti kodakondsusega inimesi või et sul on kohustus investeerida raha vaid Eestis olevatesse ettevõtetesse või siis Eesti ettevõtete väärtpaberitesse. Et seda võimalust praktiliselt ikkagi Euroopa nii-öelda õigusruumis ei
ei ole. Mida saab riik teha üldiselt on ikkagi see, et mida ka enne Priit nentis, et ta saab laiendada erinevaid varaklasse, kuhu siis investeerida ja tõesti, mida riik on ka teinud, et ütleme, üks suurema muudatus oli kindlasti võimalus pensionifondidel investeerida siis noteerimata väärtpaberitesse, et börsil noteerimata väärtpaberitesse, mida varem ei olnud, see võimalus tekkis. Et see on siis ka võimaluse nii-öelda tulla rohkem Eesti turule, et Eesti turg kindlasti me peame arvestama ka, et ei ole nii suur kui ütleme meie Euroopa turud. Aga tõesti, Isamaa on olnud kogu aeg seda meelt, et anda järjest rohkem võimalust Eesti turule tulekuks. Et tegelikult mida rohkem see Eesti turul oled pensionifondina, seda suurem on ka meie tulevaste pensionäride käekäigu sõltuvus siis Eesti edust, sõna otseses mõttes. Ja vaadates siin ka, siin tuleb ka nentida, et LHV on teinud väga korraliku sammu, tahtmata siin reklaamil 11 fondi, aga nemad on tõesti, vaadates nende protsenti nii-öelda kogu investeeringutest, on nad päris korralikult Eesti turule tulnud, et ei saa öelda nüüd niimoodi, et Eesti turule ei ole põhjust või mõttekas tulla, et on tuldud küll. Ja ega seda 350 miljonit aastas, mis praegu nii-öelda välja kantakse, ega seda ei jaksaks ka ära investeerida. No mõtlen, selles ju on omad riskid, aga nii nagu mõtlesin, et nii Sveni eestvedamisel kui hiljem ja see, mis me oleme regulatsioonidega teinud, et on muutunud ja tõesti Sven ühte fondi mainis, aga ka teine suur fond nii-öelda, et kui see võimalus ja eriti ka aktiivsuse sund on ja miks ma ütlen ka see teise samba vabatahtliks muutmine, et see tekitab ikkagi, kui inimesed tunnetavad ennast oma raha peremehena ja saavad kaasa rääkida, ega mina arvan, et ega nende fondijuhtide ju kõrvad ei ole kurdid, et igal juhul see muutus toimub ja minu meelest see, mis tänu selle Isamaa toimub, mitte keegi täna enam ei saa väita, et pensionisüsteem nagu on hästi, et see on millest nagu vaatad võib-olla kõige olulisem või vähemalt sama oluline, kui me suudaks teise samba teha, on see, et keegi ei saa väita, et kõik asjad on korras. Igal juhul mingid muutused toimuvad tänu sellele, et me selle teema üles korjasime. Ja nii-öelda mingi osa mõistlik rahast on muidugi Eestisse tuua, aga mõtlengi, et siin vaatama, et millised on need regulatsioonid ja kui palju saab olla siis teine sama, et meie riigi eelarvepoliitika, mis mul on ju väga sümpaatne, on olnud alati konservatiivne, et ükskõik kui jõudselt keegi püüab näidata, et kui vasakpoolne või parempoolne üks valitsus on, aga meil ei ole ka nii-öelda ühte olulist instrumenti, mis paljudes riikides on, ehk nii-öelda valitsuse võlakirja. Ja need on need kohad ja asjad, eks ju, kuhu ju ka fondid saavad investeerida, kui me räägime, sest see maht, eks ju, on üle 300 miljoni, see on päris suur ja arvestades Eesti väiksust ja asja, ja see sama, et meil on ju tegelikult õiguslikult limiteeritud, et fondid ei saa ju päris suvalistesse kohtadesse ja oma tahtsi investeerida, mida jälle inimesed, eks ju, võttes ise vastutuse ja riski saaksid teha. Ja seda ei saa kindlasti nagu päris lõdvaks lasta, sest et see peab olema nii-öelda reguleeritud, aga nii-öelda ma rääkisimegi, eks ju, et võlakirjade osas me veel ei ole, aga Urmase ja Sveni just enne käis mitu korda läbi, eks, et kindlasti need riigiettevõtted, kus meie arvates riik ei pea olema, mis ei ole strateegilised või ka nende puhul nii-öelda kui kannatab osa viia börsile, siis igal juhul jälle taaskord tekib täiendav investeerimisvõimekus, et need asjad peavad käima nii-öelda paralleelselt, et oleks võimalik ka kuhugi investeerida, et see raha koju toomine ja pangakontole seisma panemine ei ole kindlasti mõistlik kui tänane põletamine kuskil suvalises kohas. Kas Indrek Neivelt, kes põhimõtteliselt on ka kujunenud üheks meie ettepaneku tugevaks toetajaks, just et pensioni teise samba vabatahtlikkuse muutumist ta toetab, aga ta on ühtlasi pakkunud välja ka, et üks alternatiiv või variant oleks tänast süsteemi reformida, teha nende riiklik pensionifond. Et mis teie sellest mõttest arvate? Võib olla inimestel erinevad mõtted, ma praegu siinkohal võib-olla väljendan oma mõtteid, Isamaa ei ole otseselt mingit poliitikat selle suhtes. Aga ma tõesti, poliitikuna ise, poliitikud ikka oma arvamused on olemas ja ma ütleksin, et ma ei ole väga suur fänn nii-öelda riigi osalusega erinevatele ettevõtmistele, et ma olen seda varem ka välja öelnud, et riik peaks investeerima ja olema kohal nendes sektorites, kus ta on strateegiline huvi. On see siis kas avalik huvi või on see julgeolekuline huvi erinevates ettevõtmistes, ja ma arvan, et pangandus on siiski see sfäär, kus
kus riik ei peaks osalema, et pigem me peaksime tegema täna pingutust selle nimel, et tõesti fondidel oleks kuhu investeerida, et me peaksime survestama neid teenustasusid alla viima, nii regulatiivsetel meetoditel kui läbi turukonkurentsi, aga et riik ise nüüd ütleme hakkaks maksumaksja rahaga panka tegema, et ma ei ole suur fänn, et ma näen ka seda Tallinna kontekstis praegu, kus Tallinna linn on püüdnud luua tegelikult riiki riigis, et alates oma munitsipaalpoest, munitsipaallehtedest, munitsipaaltelevisioonis kuni vahepeal munitsipaalpangani, mis on ikka vist oma kuulsusetu lõpu saanud, et ma arvan, et maksumaksja rahaga me ei peaks seda tegema, et pigem maksumaksja raha peaks kogu mujale suunama. Nii, mõni minut on meil jäänud saate lõpuni, Kaks-Ander. Kiiresti, et see, et riik ei peaks nii-öelda pangandusega tegelema, et siin on, ma kuulasin siin Kuku raadiot paar päeva tagasi, kus vist Hardo Vajala, Vitsur ja Järvan koos arutasid, et pangandussektor ja riigisidemed on ainult väga tihedaks. Et kas siis see nii-öelda meie ettepanek satub ka seetõttu löögi alla, et pangandushuvid on liiga suured? Ega ma pigem siin nii-öelda jätkan Sveni mantrat, et minu arust tuleb ka, ma siin täiendavaid seoseid ei näe ja pigem mõtlesin, et meie programmis täna on selgelt nii-öelda nagu vastupidised trendid, eks ju, et võimalikult palju kas börsile või võõrandada ja sealt tekib nii-öelda võimalus ka nendel fondidel võimekust juurde ja ma selles mõttes ka enne ütlesin, et et siin on nagu mingid muud põhjused, ma olen kaugel sellest, et arvata, et tänased pangad või fondijuhid ei suuda või on nagu teevad väga kehvalt oma tööd, ma arvan, põhjuseid tuleb otsida kuskilt mujalt kui nende inimeste pädevusest, et ma olen veendunud, need inimesed on väga pädevad ja ega kui tekiks nii-öelda riigifond, et seal kuskilt pädevamaid inimesi pole võtta, eks, et pigem on küsimus seesama, et kas ja kui me tahame, siis küsimus on, millised on need võimalused, et kui me räägime siin, millest on räägitud, et me ehitame teid ja toimetame, siis see tegelikult on küsimus ju mingis mõttes riigi võlakirjadest. Kui me tahame ehitada 4-realisi või ka 3-realisi teid, eks ju siin Tartu, Pärnu või Narva suunas, siis küsimus on, millistest instrumentidest, kas see need riigi võlakirjad, kuhu saaks taaskorda toimetada edasi. Selleks ei pea olema nii-öelda ise fondihaldur ja ise nii-öelda riigi rahasid juhtima. Et ma arvan, jätkame seda teed, et loome ikkagi võimalusi ja investorid saaksid tegeleda investeerimisega ja meie nii-öelda võimalikult õiglaselt ja mõistlikult maksumaksja rahaga käituda. Ja see lähtub ju ka loogikast, et kui meil on täna riigi sundus peale, sellele samale 726 000 pensioni teise sambasse maksele, siis muidugi neil inimestel tekib nagu õigustatud ootus, et riik ka nende huve kaitseb just. Ja kaitseb seda õnnestunud või ebaõnnestunud, praegu tundub, et mitte kõige õnnestunumal, et kui me anname inimestele seda vabadust, siis ei ole ka põhjust kogu aeg eeldada, et riik käib ja nii-öelda koristab pensionifondi tagant. Nii peab tekkima ise võimalus otsustada. Tänase meie kokkusaamise olulisi sõnumeid. Just. Siin oli veel mitmeid praktilisi küsimusi, väga lihtsalt vastata neile, miks ma peaksin tulumaksu maksma, kui ma oma raha sealt välja võtaksin. Vastus on, et kuna tulumaksu ei ole selle pealt makstud veel, et meie plaan on, et kui sa selle välja võtad, siis ükskord tuleb ikkagi siin elus tulumaks ära maksta. Ja siis küsimus, et kas inimesed saaksid kogu raha kohe välja võtta, jah, meie nägemuses, kui inimesel selline soov on, siis see võimalus peaks tekkima kogu raha välja võtta. Kui küsimusi tuleb veel, me vastame neid ka peale eetrit, aga nüüd võtaksime oma jutu kokku, igalühel on lühikeseks lõppsõnaks veel väikese sõnumi, kus poolt otsustada. Urmas Reinsalu ära läks, siis ta minu meelest ütles täpselt need sõnad, mida oleks ka mina tahtnud öelda, et need valimised on oma olemuses väärtuspõhised valimised, vähemalt meie nägemuses on need väärtuspõhised valimised. Need ei ole valimised, kes pakub rohkem tasuta asju, kes pakub rohkem piimamägesid ja pudrumägesid. Me ütleme, et need on väärtusvalimised, me oleme oma programmi pannud kokku lähtudes nendest väärtushinnangutest. Isamaal on olnud selgelt hinnangud, mis on seotud haridusega, eesti keelega, iseotsustamisega, lastega ja nii edasi. Tänane teema on meil teine pensionisammas. Minu jaoks kokkuvõte võiks olla see, et kõik oleneb sellest, milline on tegelikult erakondade lõplik mandaat. Mandaadi tugevus määrab tegelikult ära selle, et kas üht, teist või kolmandasse on võimalik ellu viia. Vaadates tagasi nendele aastatele valitsuserakonnana me ei ole pidanud häbenema, oleme saanud praktiliselt kõik oma
lubadused varasemast ellu viidud ja kui mandaat võimaldab, siis see teema, millest me täna oleme pikalt rääkinud siin, on kindlasti laua peal meie ühe põhiteemana. Ma ütleks nii nagu tartlased meie valimisreklaamides, rahu, Isamaa on tagasi. Et ma arvan see teema, mis puudutab seda, et kas me tahame lapsehoidja riiki või kodanike riiki, et ma arvan, see on nagu see, mida ka Sven ja Urmas ütlesid, et küsimus on, et kes otsustab, kas inimesed ise või me ootame ja loodame kellelegi teisele ja ma arvan, need inimesed, kes tahavad ja on selle mõtteviisi arusaamisega, et nad ikkagi ise saavad elus hakkama ja teevad nagu mõistlikke valikuid, siis ma arvan, see on see ju ja nüüd konkreetsest valdkonnast ja teisest sambast, siis see on see põhjus, et me tahame inimestele anda see, et mitte lubada teile kõikide teiste raha, vaid me tahaks anda teile otsustes teie endagi raha üle kõigepealt tagasi. Et küll siis ju teiste asjadega ka tegeleda, nii et kui tulge ja aidake meil, toetage meid valimistel ja aidake meil teine sammas vabatahtlikuks muuta. Karl-Sander. Mina jätkan sealt, kus Priit lõpetas, et lõpetuseks, et noored ei ole kehvemad inimesed kui nende vanemad. Et kui meie vanemad seda õigusi valida, siis seda õigust väärivad ka noored. Ja nii lihtne see ongi, et see on väärtusküsimus, maailmavaate küsimus, et kas inimene võib ise oma elu kujundada või teeb riik seda tema eest. Mina lisaks lõpetuseks veel kordan üle, tulge valima, sest iga hääl loeb ja ühtlasi võite ka minna oma pensionikonto peale vaatama, palju seal reaalselt raha on ja tehke oma peas ka väike kiire arvutus, kui te oleks selle raha paigutanud kuhugi mujale. Ükskõik millisesse instrumenti, et milline käekäik sellel portfellil oleks. Ja kindlasti mingi Isamaa kodulehele, et seal on toodud välja küsimused, sellised korduma kipuvad küsimused ja on vastatud neile põhjalikult, et kuidas meie reform täpselt välja näeb, et seal saab sellega tutvuda. Nendele küsimustele, millele me otse-eetris ei jõudnud vastata, vastame ka Eesti Uudiste leheküljel või siis oma Facebooki kontol, et põhimõtteliselt küsige, aga kui teil jäi midagi ebaselget, see küsimuste pundar pensioni teise sambaga on päris niisugune kõva seletamist nõudev protseduur ja mis seal salata, meie oponendid üritavad ka asja veel keerulisemaks ajada, nii et ärge eituge sellest, küsige, tehke endale see asi selgeks, minge inimeste juurde telkides ja aitäh osalemast, siis olid Sven Sester, Priit Sibul, juba uksest välja jooksnud Urmas Reinsalu, Karl-Sander Kase, minu nimi on Mart Luik ja te vaatasite pensioni teise samba reformi debatti. Aitäh!